Risa, Risa kaisa tiprasaroni kaisa sinimu hukmu mukumbai kerengza Arisa. Arisa banyo agini jorao buma hinjanai rok iba bori rok khajao Risa sorai hukni samung tango nukungni samung tango. Sing tebel guimano o Risa no. Risa puila beri sikli samtrop apro puila para amjai berinya patsak klayai jekono khorsa sikli no Risa sorai ro apro simino bo para amjayo kami bo ba sikli ni romjago. Sing abo haiba agini simi khlaifanogo o Risa bai. Piaba tabuni o jarao kai Risa amsaklai bung mithaga pura walot pirjagai thaga a Risa. O Risa banyo depression sinimung balai kai tabo sinijagai tongo. Jekono pandangkha aro Risa fatar hasani phakya fatar hakdoni phakya Risa. Abun bagino Risa kaisa depression kai sinimung. Abun bagino 2024 biswo GI tag mano geographical indication abo tag mano a Risa no tui. Ngi tabung o jarao rasiti hapar thangi nikangkai a Risa no tui no tabuk kisa suk thengkreng bodolok a Risa no tui tabuk rasniti thangani saito bitonglai. Sing abo nugiban tabung jarao. Sing nugiban kha বিরোধী দল নেতা চিনি ত্রিপুরাসানে যে কালচার চিনি রি চুমন বিশেষ খাইয়ে যারা সিপিএম খাইয়ে সিপিএম নি নেতা সিপিএম নি যে বিরোধী দল নেতা হি চংজাক জিতেন চৌধুরী চিনি ত্রিপুরাসান রিসানো সম্মান ইয়ান বাগৈ जों दिनै मान्दाय मण्डल बिजेपि नंगै बिनि बिरुद्धे ताइ सिपिएम नि बिरुद्धे जों दिनै बिखु मिছিল खालायगा आबोनि बागै सानामु जों त्रिपुरासांगै जितेन चौधरी बाबा खरबसा त्रिपुरासांगै सिनि त्रिपुरासानि जे रिसा रिगना जे जुमुं कानमुं जुनमुं जे सम्मान रियां दंमोनि आबो बोसोर जरातै बंगे राजनीतिखौ बरक दरजाखा आबरं सिनाय जों नुका 2018 सरकार फाइमानो उलो सिनि त्रिपुरासानि जे रिसानो जिअटेक खायै नेशनल हैंडलूम दिनै दाजाखा जिअटेक खाइमे परे नों देश विदेश जे कोनो जागा फान दंदि रिसानो ऑनलाइन बे ऑर्डर खायो ताबुक मानो सब खलाइया सिनि देशनि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी sing orno ma o de lama himbatok khlaimani Risano tui ত্রিপুরাসানি Risano borom ria Jitendra Chaudhary hai ni parja abo hini sing sirik mani BJP Janjati Morsani phajitei obo video hongkai Mandai bazar ni je Mandai bazaro BJP Janjati ni phajitei kaisa lama himbatok iba khatumani lama himbatok khlaisaka tamoni bagai abo Tripura hasani assembly ni LUP iba leader of opposition ni leader Sir Jitendra Chaudhary no tino borok khadumani phuluka tamni kai salkisa skang kaisa chero asugui kok satiniwo cherni back side to risarui asugmani abono risano sakmaya hanai BJP Janjati Morsani phajitei khadumani phuluka tei BJP Tripura Facebook page boro abono ninda jano khate condemn khlaikya Jitendra Chaudhary no ओंखाय जोंना निखे CPIM to jora kolok ni simino Risano tui to sakharmung kwrui na abo जों sawi mano जों kaisa video clips nugui mano abo hingke 2014 bisini jefru Tripura hasteo Narendra Modi phaio ajaro Tripura hasteo CPIM ni sorkar ajaro nugui mangka जों je मुख्यमंत्री मानिक सरकार जेफ्रु बकेट तै रिसारिwo बकेट तो नरे रिखा रिसा तत्रा जानाय मानि नाहारे चेरो बेरे रिखा जों आबो स्राय नुगै माखा CPIM रिसानो तै बोसोक थार मुटाव आजरा नुगै माखा ताबु खायतो गुमा राजनीतिनि मिटिं मिছিল थांगा रिसातिया नाव तामगै GI टेकमान थांगा respect jagra borok ba aun bagai borok abo ke Risano respect marika abo onek mojburi se kosto khlaiye Risano borok respect marika hingke ang je pro BJP Janjati Morcha o khadum rel khlayo abo dia dukuna ka ba
Jitendra Chaudhary da asa khlai tiprasa tei irishano borom biangkha hnai aboni yagulo ang kaham khlai analyze khlaikha check khnaikha abo CPM simia Janjati Morsani sini tabune present tiprasa hamkrai mantri sar vikas devrabo sem back side ta sen back side ta roi asujak nor srai mangpri nungman khna tabuk kokhe obasi obonti hingkai BJP Janjati Morsa lamada ongkhorno kha dumada phunukno kukubunya nung risala hamdabi tong hangkai tabuk Tribal Welfare Minister sar vikas ni ekenso laman odang khorno kukubunya nung risala hamja hangkai Janjati Morsa tab lama ongkhordi rally khlaji risala borom biane rally khlaji takada khlanyo bujimano bo bodol rasnitiyot tiprasani culture rotiye rasnit thungui tong abo nukhai saimano abo kemo kon sangnai ya Janjati Morsa rok norok thani sarkar tongo power tongo non than kuma tai uskup tongo sarkar thani tiprasani bagai sanung sani edisi amchani bagai sanung sani non thani power tongo tami kendro BJP Janjati Morsa nok thamja khlaino hapang chalgui tongo norok sandi edisi amchayo iba tiprasa amchayo college relief nei abunti andolon khlaji lama ongkhordi college busu tonga tiprasa amchayo lama ongkhordi Janjati Morsa hanyo kaisa toknoti simi rajniti rohangya rally khaji non thane power tongo lama ongkhordi school kaham redi nei college kaham redi nei edisi amchai tabo college kaham khlai nakolja kwrwi college kaham kwrwi borto phunukdi lama to saila korikha lamno khai saimano bomo general bomo edisi lamno khai saimano abron tei boke sakhardi abron tei rel khladi hanyo kaisa simiti rasnit tunani bagai kaisa party tora khlaini bagai simi rasnit thangka abai rasnit hina abno khai abo topani samungya sing sini je Risa hukumu mukumuni je sini sinimu abon to respect na thingno norok jer khatuma rel kha abo kubunya I na jori kebo je kono botol phano je kono neta phano sini tiprasan hukumu mukumuno respect riangka abno tino kha duman phano abo norok kam kha abo nokti bas ka tem koto gotong ko kokoron tibo thiklai malayako tiprasad bisikan tibo thiklai malayako agurtolao je mukutung phal lek chomni bo mukutung phalai ro je nok tangir ban samani je puro minister sarmebe kumar jamatia tongo azoro bo samani abo fulfill khaimaliya tabuk Janjati Morsa tong to nora abo fulfill khaidi je agulo tiprasad lama kinai mukutung phalai ro borni bagai je aro dimsagor kinaro kaisa jaga ngarajak a jaga o nok tangran samani bigo tangmani tangmaya abon tangdi abon nung bai ba kaham nini taku bukun bai kahamle jar mukuting phal tiprasa borar thui mukuting phaltun chathun gonda sora ambasani hasal thangai phai mukuting phalpaya abo tolabo biso cost biso jarni baksa nok hamyawo 3-4 bara roi mukuting phalima tong abo tui chobak khladi rasa simi thungai tiprasar obonsiu tamu khlaina abo saime da hinja iba je kok sawo eba ukuluk sabe motokain da kaisa putla tong hai hasoli abo saime ya kubui nung sarkar tong tong ba samung khlaji ta kemo sanagan hini mano ta CPM saya ta congress saya ta bono sanaba bong thani power kurba kribar kuma khaimia nong thani power tong Janjati Morsa phathasigo phan tongo norok khlaimano norok sekta khlainao ta keben thania sujai norok khlainao alada party ron saboi ko lab kore sakthati Janjati Morsa ro chongmani kana sini
botol khai rally khai kun la kre tamong thone power no hosak je iko lecture mani muhde phalai ron bagai je nok tangan samani tong khai nok abot sadi tang ni audience kamai thangka